Hai guys, welcome to my YouTube channel. And di video pertama ini aku bakal bikin slime original ya. Ini contoh slime-nya. Nih, stretchy, original. Suaranya nyaring. So kalau mau tahu, let's get started. Jadi bahan-bahannya adalah ini ada lem. Kalian bisa pakai lem Povinal ya. Sabun cair kita pakai merek Biore. Beduk powder kita pakai merek Kaladin. Baby oil supaya nggak lengket. Warna makanan di sini kita ada warna pink, hijau muda, kuning telur, kuning muda, dan ini biru. Air ini benar air, bukan apa-apa. Dan bahan yang terakhir adalah slime activator. Alat-alat yang kalian butuhkan adalah kita butuhin wadah, ini agak gede. Pengaduk, ini kita ada spatula, terus ini kayak buat blender gitu, and 2 sendok. So kalau mau tahu caranya, let's get started. Pertama kita siapin ini wadah dulu, kita mau masukin lem. Ini kita masukin nih. Kayak kentut ya guys. Ini ada kayak kelihatan pewarna, tapi ini udah kering ya guys, udah mengering. Agak dikit gak apa-apa sih. Kita mau masukin dulu semua. Kita udah masukin semua. Kita mau aduk dulu ya. Ini kita ada asisten namanya Kansa sama Siva. Nih kita aduk dulu. Kita nggak mau bikin clear, jadi karena kita nggak mau bikin clear, jadi ngaduknya agak kencang, nggak apa-apa. So next kita kasih air. Untuk airnya kita kasih 2 sendok teh. 1, 2. Kita aduk lagi. Aduk. Oke. Next kita kasih powdernya. Nih kita mau masukin dikit aja sih, gak usah banyak-banyak. Ya segini. Lalu kita mix lagi. Itu tuh masih ada dikit tuh di situ nih. Oke. Aduk sampai merata. Ini udah sampai merata. Next kita kasih sabun cair. Nih kita mau kasih dikit aja ya, kira-kira beberapa tetes gitu. Udah segini aja, kalian kelihatan kan? Kita aduk lagi sampai agak-agak menggumpal dikit lah intinya. Ini kita nggak mau, enaknya kasih pewarna nggak ya? Oke, nanti kita mau kasih pewarnanya akhiran karena kita nanti mau bikin kayak rainbow. Next kita langsung kasih slime activator. Ini slime activatornya kita mau kasih 1 sendok teh dulu. Nih kita kasih 1 sendok dulu. Aduk. Nah ini udah mau jadi kok guys. Aduk aja sampai jadi ya. Kalau kurang kita bisa tambahin lagi kok. Tambahin 1 sendok lagi. Ini aduk terus aja. Aduh, ini kayaknya udah jadi deh, tinggal pakai tangan guys. Ini karena agak keras gitu, agak keras, kita mau tambahin air 1 sendok teh. Sorry, 1 sendok makan aja ya. Nih 1 sendok, 2 aja. Nah terus aduk lagi. Ayo bantuin, itu kan bisa pakai pengaduk yang itu kan, kira nih. Oke, ini udah mau jadi gitu. Kalau susah kita bisa pakai tangan aja. Ini mungkin udah nggak kelembekan sih. Aduk terus aja ya guys. Aduk terus. Aduk. Bantuin. Aduk aja. Ini agak aja. Ini kayak jadinya kayak milky ya guys. Lihat nih, tuh kayak milky gitu. Gara-gara tadi kita kasih betul. Ini kita nggak kasih lotion, tapi nggak apa-apa. Nah ini udah nggak terlalu keras nih. Nah ini udah enak, tapi agak lengket.
kita mau lengket. Guys. Oke, ini karena masih lengket gitu nih, kita mau tambahin baby oil. Kasih 2 tetes dulu aja ya. Oke, mix. Nah, ini udah nggak lengket, masih dikit sih, nggak apa-apa. Nih udah final texture. Oke, ini enak banget, parah, kan kayak milky gitu, milky banget. Ini kan bisa lihat, suaranya juga bagus. Oke, kita bakalan keluarin dari baskomnya ya. Kita ini bakalan bagi mungkin jadi 3 atau enggak 4 ya. So, yaudah deh. Udah jadi 3, ini punya temanku, ini punya aku, ini punya temanku lagi. Itu tangannya yang punya ini ya. Ini aku mau warnain warna kuning telur aja deh. Ini mau diwarnain apa? Biru. Kamu mau warnain? Apa ini? Kuning muda ya? Oh, kuning tua. Oke, kita mau warnain dulu ya. Temanku itu cancel warna hijau ya guys. So, kita mulai dari temanku dulu yang warna hijau. Nih. Ayo. Hijau ya guys. Hijaunya muda ini. Muda gitu. Kita mau tutup tumpah. Enak ya. Ini warnanya kalau di kamera kok kayak toska dikit ya. Ini aslinya sih bagus banget sih, fresh. Next mau warnain yang ini. Warna kuning telur yang pewarnanya udah agak hancur. Ini udah kayak berdarah banget, cuma kayak betadine. Kok kayak enggak itu sih, fokus. Ya gitulah. Ini kita mau warnain. Kalau lengket bisa ditambahin kok. Ini kayak kuning muda sih. Aduh, lengket guys. Lengket guys. Oke, ini udah nggak lengket kok. Nah. Oke, next punya dia warna biru. Ini ya guys. Aku mau bantuin. Oke. Nih. Enak sih, nggak lengket. Guys, ini udah enak banget parah, tapi ada kotoran kotor. Sumpah ini kok hard sih? Punya aku lembek banget, tapi punya dia. Punya aku kok nih kayak hard banget. Terus ini itu, tapi bagus kok guys. Ini kayak lengket ini juga. Oke, nih buat kalian suka yang apa nih? Kalau aku sih dari 3 ini aku suka ini karena teksturnya tuh enak banget. Kalian pilih ya, nanti komen di bawah. So, thanks for Oke guys, sekian video dari saya dan thanks for watching. Don't forget to like, komen di bawah, share, and subscribe yang banyak ya. Bye.